Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit kan cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa, mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, ngunyan po ang ika-30 Domingo sa ordinaryong panahon, asin Prison Awareness Sunday. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Christine, Segara Family, Conchita B. Villar, for Talia, dulot ni Osma, for Mark John Alcantara, dulot ni Mr. and Mrs. Nicolas Alcantara, for passing the civil service exam, dulot ni Andrea C. Villar, for 56th birthday, dulot ni Roberto Macedonio. Pasasalamat, dulot kan Balansin family, Aurea Llagas, Violeta Abejuro, for celebrating another year of life, dulot ni Crystal Claire and Alan Harvey Ebonite. Pasasalamat, dulot kan Mendoza family, Salvadora family, special na kagadan, dulot ni Christine, for CPA board exam of Angel C. Alcantara, dulot ni Mr. and Mrs. Nicolas Alcantara, for safe travel, dulot ni Aurelia Soleil Cerillo Mercado, for healing and fast recovery, dulot ni Aurelia Soleil Cerillo Mercado, to successful accomplish our thesis, dulot ni Andrea C. Villar and Angelina Sayaw, for fast recovery of Ethan, dulot ni Aurea Llagas, to pass the exam of Pia Laika de la Cruz, PHRN, for Saudi Nurse Technician Licensure Exam 2025, dulot ni Francine Trishi Padilla, for passing the CPA exam of Sarah Lynn Rosco Sarza, for permanent residency in Canada, dulot ni Evelyn Basquinas, for good health of Alicia Elemanco, dulot ni Evelyn Basquinas, for healing and fast recovery of Salvacion Azurin,
dulot ni Sylvia A. Cipriano. Special na kagadan, dulot kan Mendoza family. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Efren, dulot ni Eva Flores and family. Rene, dulot ni Susan Bornas and family. Ray, dulot ni Lily Reytana and family. And Rosemary Melia. Democrito, Elisa, dulot ni Josephine Lorejo and family. Death anniversary of Haiti, dulot kan Atchacon family. Marlo, dulot ni Melanie Concepcion. Jonicia, Rolando, dulot ni Menji Basaysay and family. Miguel Felicissima, dulot ni Fatima. Ashley, Adela, Sunny, dulot ni Sandra. Roberto Sr., dulot kan Ablao family. Norma, Eleanor, dulot ni Jerome and Den Daz and family. Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Tisa, Efren, Anita, Homer, Pio, Estelita, dulot kan Mendoza family. Ronald Joseph, dulot kan Canyo family. Banwaan ni Diyos, matindo po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang inaantisiparanta an misa para sa aga, ika-30 Domingo sa ordinaryong panahon. Tomorrow is Prison Awareness Sunday. And in a special way, we are praying for our brothers and sisters who are behind bars. Sa Ebanghelyo po ngunyan, tinutukduan kita na maging onesto, totoo, mapakumbaba sa atubang kan Diyos. Po nantaan sa tuyang selebrasyon, sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, hurugnaan sa tuyang mga pagsagin-sagin sa atubang kan Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Sa mapakumbabang buot, awiton ta an kamurawayan. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkud paman, pakusugaan sa mong pagtubod, paglaom, asin pagkamuot, asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo. Tanganing magkanigo kaming magkamit kan mga pinapanuga mo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapasabot sa lambang saro, na ang Diyos tunay mananggad na naghihinanyog sa mga inagrangay kan mga inaapi, mga pinabayaan, mga balo asin mga nagtitios. Patunay sana na an pamibi kan pusong may kapakumbabaan, danay na naghihinanyog kan mamumuton na Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. An kagurangnan matanos, asin dai siya ning pinapalain. Dai niya pinapalain ang dukha. Kung namimibi ang sarong naginibuhaning sala, dadangugon siya ning kagurangnan. Kung ang mga ilo asin mga babaeng balo namimibi, di niya iyan pinapawaranin halaga.
Paglingkodan mo ang kagurangnan sa bilog mong puso, asin aakoon kanya. Makakaabot sa panganoron an sa imong mga pamibi. An pamibi kan mapakumbabang tawo, nakakalampas sa panganoron, asin nagpapadagos pa itaas, sagkod na makaabot sa kahuruhalang kawe. Asin minauntok iyan, sagkod na magsimbag siya, huli sa pagibo ning hustisya, sa kapagpadusa kan mga kasalan. Minahiro tulos an kagurangnan. Dai siya mapahiling nin pakatios sa mga maraot na tawo. Mabalo siya, huli sa pagrunot kan mga dai nagtutubod sa Diyos. Pupuhuon niya ang mga mayong herak, saka ang mga mapalangkaw. Asin ibabagsak niya ang kapangyarihan kan mga maraot. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naghimakaw ang mga sinangkahurangnan, naghimate sa iya. Nakurahaw ang dukha, asinangkahurangnan, naghimate sa iya. Ang sakong kalag mag-uugma sa kahurangnan, magdangog lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Ipagrokyaw niya to sa kahurangnan, sarabay tang ipagrokyaw ang sa iyang ngaran. Nagkurahaw ang dukha, asinan kahurangnan, naghimate sa iya. Pinapantayan ang kagurangnan, mga matalos,
Si San Pablo nakamati na, ang katapusan kan sa iyang buhay haranina. Minsan nakamati siya na binayaan kan gabos, alagad ang Diyos danay nayaon sa iya. Ang sa iyang mga tataramon, sarong pamaagi kan pagpakusog kan pagtubod kan lambang saro. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo ki Timoteo. Mga tugang, dapit sa sakuya, nagdatong na ang oras na ako iatang. Nag-abot na ang oras kan paghalik ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marhay. Natapos ko na ang pagdalagan. Asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunyan, nagahalat na sako ang korona nin katanosan na itataos ako sa aldaw na ito nin kagurangnan. Ang matanos na hukom, itatao bako sa nasako, kundi sa gabos, na dahil sa pagkamuot, nagahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang ni nagdamay sako sa enot kong pagdepensa. Binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda ning Diyos. Alagad dinamayan ako kan kagurangnan sa katinauanin kusog, sa pagbalangibog kan marhay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot. Asin dadarahon niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasa iya ang kamurawayan sagkod lamang. Amen. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipon man ni Jesus ang parabolang ini sa mga tawong naghuhuna na sinda marhay, asin nagmemenos nin kapwa. May duwang tawong nagduman sa templo, tanganing mamibi. Ang saro, Fariseo, asin ang saro para singil nin buwis. Nagtindog ang Fariseo, asin namibi nin siring. O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, huli taba ko akong arog sa mga parahabon, mga madaya, mga parasambay. Bako man akong arog sa tawong ini, na para singil nin buwis. Nag-aayuno ako nin 2 beses sa sarong simana, saka nagtatao ako sa imo nin himuluan kan gabus kong hinanapan. Alagad ang para singil nin buwis, nakatindog sa harayo, dahil lamang nangangahas magtangad sa langit, tinutumbok an sa iyang daghan, asin nagsasabi, O Diyos ko, kahiraki man ako sarong parakasala. Sinasabihan ko kamo na ang lalaking ini mapuling matanos kisa duman sa Fariseo. Huli taan nagpapalangkaw, ibababa. Alagad ang nagpapakumbaba, ilalangkaw. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Nabubuhay po kita sa sarong kinaban, kung sain ang buhay kadaklan na beses sarong performance. Kadakul po kan mga tao na sa buhay ninda, performers.
Gabus na ginigibo, halimbawa, pwedeng i-post sa social media. Tanganing mahiling kan iba to perform so that they may be seen by others. Pwedeng maggamit nin filters, tanganing an bakong gayong magayon, magin magayon. An habutang mahiling kan ibang tao, pwedeng taguon. Sa panahon ngunyan, dakulon an mga fake news, misinformation. Sa katunayan, igwa na pong inaapod ngunyan na deep fake. That's one word, deep fake. Ginagamit an artificial intelligence, tanganing ko anon an itsura kan sarong tawo, i-extract an sa iyang vocal profile, asin gibuhon nagaron nagtataram itong picture gamit an boses, pero imbento ang tinataram. Siguro na-encounter na nindo ini sa YouTube. Dakul ang mga video ni Pope Leo na nasingkog, na dalinas, kung ano-anong pigsasabi ni Pope Leo, na daiman tunay na nangyari. Deep fake an apod, peke na ginigibo. Dakul po an arog kaiyan sa panahon ta, asin pwede mong maaraman kung sa imong pigpo-post, pigbo-broadcast, na gustuhan kan iba, may measures kita, may metrics. Depende sa number of likes, number of reactions, depende sa number of views, and number of shares. It's easy for us to measure now if we perform well. Sarong kultura nin performance. Kay puhan pong magin maingat kita, dahil tibaad da ita namamalayan, arog naman kita kaini in our spiritual life. Tibaad pag minaatubang po kita sa mahal na Diyos, nagpe-perform man kita. Performers in front of God. Halimbawa, magayon an pangadji, solemne an boses, magayon an bado pag mahampang sa mahal na Diyos, magayon an posture in prayer. Pero tibaad, di man kita nagpapangadji to encounter God, not to, bako tanganing manumpungan ang Diyos, kundi tanganing i-maintain ang magayon na image. Kay puhan pirmi akong nasa simbahan, tanganing mahiling kan mga tao na marhay ako, na makidiyos ako, to perform in front of God a spirituality of performance. Dear friends, this is the message of this Sunday's Gospel. Ang kagurangnan sa Ebanghelyo, tinutukdoan kita, paaginin sarong istorya. Sarong aldaw, igwada po ninduwang tawo na naglaog sa templo, enot ang Fariseo, proud na nagpangadji, proud niyang pig-enumerate ang mga karahayan niyang naginibo, nahaman sa atubang kan Diyos. Sabi niya, naglilimos ako, nag-aayuno, nagigibonin marhay. In fairness to this Pharisee, he is not lying. Totoo man talagang ginigibo niya ang mga bagay na ini. But his prayer is a performance. Dai niya man kahuron ang Diyos sa pamitbi. Kahuron niya ang sadiri niya. To make himself feel good. To make himself elevated. Feel that he is a good person. Iyo po iniso pangadji na good feelings. Nagpangadji to feel good. Mientras, itong ikaduwang naglaog sa templo, ang parasingil nin buwis, nakatindog po siya sa harayo, nasusupog magrani digdi sa inutan, day lamang daa, sabi ni Jesus, day lamang nagtatangad duman sa langit, tasupugon siya, he is very much aware na nandadaya siya paminsan-minsan, bako siyang patas sa ibang mga kliyente. Kaya, ang sulamenting nasabi niya sa pamibi, saro sana. Sabi niya, kagurangnan, kahiraki ako, hulita ako sarong parakasala. As opposed to the first one, the Pharisee, who was proud to enumerate all his goodness, ining parasingil nin buwis, ako niya, na maluya siya. Ako niya, na parakasala siya. Sabi ni Jesus, sa duwang tawong ini, arin ang nadadangog na gayo kan Diyos sa hiling po nindo, an inot o an ikaduwa? An ikaduwa.
There is a beautiful imagery na nadangog ta sa first reading from the book of Sirach. Sabi digdi, the prayer of the lowly pierces through the clouds. Beautiful image. Ang tawod ang mapakumbaba, ang pamibi niya, nakakataros sa panganuron. It pierces through the clouds until it reaches the front, the throne of God. Ang tawong mapakumbaba, diretso pa langit ang pamibi. Kaya sabi ni Jesus, sa duwang tawong ini, ang pariseyong hambugon, asinan para singil min buwis na mapakumbaba, parehas para kasala, alagad sa duwang ini, nadadangog kan mahal na Diyos, ang pamibi kan mapakumbaba. You know, our young people today have a favorite word. Kaming mga millennial, pati ang mga Gen Z, hinggo po kaming sarong favorite adjective nowadays. The word is performative. Performative. For example, performative activism. Sagin-sagin na vocal about sa hustisya, korupsyon, vocal about the environment, vocal about peace work, pero sagkod sa naman sa tataramon, di mo nga ni masugo manghugas nin kinakanan, nin pinggan sa harong. Vocal about injustice, but wouldn't even lift a finger to do good at home. Performative activism. Igwaman performative kindness. Mabuot sa publiko, matarayon in private. Nakangirit ang pandok, pero sa laog, no compassion. Performative kindness. Igwaman performative faith. Pagtubod, kabanalan, nagaro palabas lang, only for the exterior. Nagpapahiling sa luwas nin pagiging makidiyos, pero bako man sincero sa paghinguwa na magbagong buhay. Faith, if it is to be true, has to be seen converting us. Pero pagdai, an apod, performative faith. Aram tapo an itsura kaiyan. Aram kan tawo, ang tawong totoo, saka sagin-sagin. Ano po? Harayo pa sana, midbidta an bakong totoo. Harayo pa sana, risa taman kung sisayan para sagin-sagin sana. Kaya sabi, sa kinaban na puro performative, allergic kita sa peke, allergic kita sa plastic, allergic kita sa mga parasagin-sagin. Sa kinaban na halos gabos edited, sa kinaban kung sain gabos pwedeng agihon sa artificial intelligence, habutanin mga bagay na bakong totoo, sa kahabutanin mga tawong bakong sincero. Naghahanap kita nin mga tawong tunay, totoo, na ang tinataram, kaparehas kan ginigibo. The words and the actions truly match. We have a word for that. We call that integrity. Sabi ni Pope St. Paul VI, modern man listens more willingly to witnesses than to teachers. Putrohon ko po, ang mga tao daa sa modernong kinaban, mas dinadangog bako ang teachers, kundi ang witnesses. Not so much people who tell us what is right and what is wrong. We prefer people who live by their words, witnesses, saksi, nagsasabuhay kan tinataram. And if we do listen to teachers, it is because they are witnesses. Sa panahon po nin artificial intelligence, sinasabi na ang mga maestro-maestra, dahil na daapo kaipuhan, obsolete na daapo ang teaching profession. We beg to disagree. It's simply not true. But in the time of artificial intelligence, the call to teachers is to be witnesses. Hindi na pwede na nagturo ka lang galing sa libro. Kailangang makita rin na sinasabuhay mo. Aram yan kan mga maestro-maestra. Ang pagiging teacher, dahil po natatapos sa pag-time out duman sa faculty room.
Maluwas ang maestro-maestra, teacher pa rin siya. Ang gibo niya, ang pagtaram niya, ang paghiro niya is teaching. Totoo, sinasabuhay ang tinutukdo sa laog ka itong classroom. We want witnesses, not just teachers. We want people who talk and then live by their words. Ngunyan, ang mahalagang hapot sa satuya for this week, paano ta maaaraman kung nagpapakatotoo kita sa atubang kan Diyos asin atubang kan tao? How do we know that we are not being simply performative? Duwang bagay na pwede tang gamiton bilang sukulan. 2 measures. First, pag warang nakahiling sa kuya, daing CCTV, mayo subos ko, mayong nagbabantay, nobody will post on social media. Pag mayong nakakahiling sa kuya, padagos daw ako sa paggibonin marhay. Steady ba ang sa kuyang pagpangadji, ang kabuutan ko, ang paglilingkod ko, dawa mayong nakabantay, dawa dai ako ipopost sa social media. Am I authentic even when people are not looking? Am I authentic when I am alone in my room and I'm sure nobody will catch me? Pinipili ko ba ang tama? Dawa mayong bantay. This is the first one. How authentic am I? Ikadua, kaya ko bang akuon ang sa diri kong mga kaluyahan? Am I willing to admit my own faults, my own weaknesses? O pagmati ko, perfect na ako. O pagmati ko, gabos na ginigibo ko, pirming tama. May midbid kitang mga tawong siring. Ano po? People who believe they are always right. They napapasala. Ano daw? Tatao pa man akong magdangog sa correction kan ibang tao. When people correct me, do I still welcome correction? O feeling ko perfect ako at hindi ko kailangan ng tulong ng iba? Tattao pa daw akong maghagad nin tabang sa ibang tao. The first one, am I authentic when people are not looking? And second, am I willing to accept my own weaknesses? Dahil pagdain na po kita nagpe-perform, natatawan tapunin espasyo ang mahal na Diyos sa satuyang buhay, tanganing maghiro. Sabi ni San Pablo sa ikaduwang babasahon, I am able to finish the race because of God's strength in me. Sa sadiri kong kusog da ko inikaya, aram po nindo an 100% integrity da iman po yan attainable sa buhay na ini. But it is possible to strive towards integrity sa tabang kan mahal na Diyos. We can't do this by our own strength. But with God, we can strive day by day to become better persons, paluway-luway na nag-i-improve, nagtatalubo sa karahayan, sa kabanalan. Tamang-tama ngunyan pong Domingo is Prison Awareness Sunday. Aram po nindo sa experience ko sa prisuhan, nanumpungan ko po duman ang mga tawong nagpapakatotoo. Sa prisuhan, mayo na pong punto ang pagpapanggap. What is the point of pretending inside the prison para rehas kamong preso? Sa bilangguan, gabus naghihinguwang magpakatotoo. Sa bilangguan, gabus sinserong nagpapangadji. Paborito ko pong magmisa sa prisuhan. Pag nag-aawit ang mga preso, hali sa puso, sincero, authentic prayer. Pag nagkukumpisal ang mga preso, mayong pagpapanggap, kayang akusaran ang sadiri, kayang ngaranan ang mga ginigibong maraot. You know, prisoners have a lot to teach us. They teach us authenticity, honesty, vulnerability. Dahil aram ninda sa laog kan prisuhan, mayo sindang ibang dadalaganan, kundi ang mahal na Diyos. Prisoners know that in front of God, there is nothing to hide. Dear friends, on this Prison Awareness Sunday, ngunyan na ika-30 Domingo, iniimbitaran po kita na magpakatotoo. No edit,
No filter, no performance. Only authenticity. Hinguwahon tapo na magin marhay kita sa pagtaram sa kasagibo, dawa mayong nakahiling. Lalo na pag mayong nakahiling. Dahil ang Diyos nahihiling po ang gabustang ginigibo. Let us be witnesses, not performers. Let us be authentic Christians. Tabangan po lugod kita kan mahal na Diyos. Let us rise, asin bilang kasimbagan sa tataramon, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasailan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pusog ang paglaom, magdulok kita sa satuyang Ama, na daing untok na naghihimate kan mga pag-arang nin tawong mapakumbaba. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saksi nin mapakumbabang buhay, ang mga namamayo sa simbahan, magtukdo sa to kandalan, pasiring sa langit no nakadean ka Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing masabutan niya to na sa pag-ako sana kan sa tuyang mga kaluyahan, kasailan asin kapakumbabaan, ang pagkahera kan Diyos ipinapaabot sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing haleon niya to sa satuyang buhay, ang kapaabaw-abawan, asin midbidon ang satuyang kadaihan sa atubang kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang sa mga harong o sa mga ospital, mga nagagabatan, mga yaon sa kamunduan, paghadit asin kaurasaan, maranga kan Diyos no na pangataman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, urog na ang mga mahal niya to sa buhay, makalaog sa langit no nakahadean in pagkamuot asin katoninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibitan sa tuyang mga tugang na yaon sa bilangguan, nalugod gabus sinda mag-ako nin hustisya. Ipamibita nalugod sindang nagmumundo, nawawaran nin paglaom, mapano kan pagkamuot kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, dangan ng mga tawong pinangako tang ipagpapamibi. Kagurangnan,
Tabangi kami na magpakumbaba sa atubang mo. Tanganing ansa mong mga pamibi, makalampas sa mga panganuron, asin makaabot sa atubang mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilingaan mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan, tanganing an ginigibukan sa mong paglingkod sa imong kamurawayan ng God makaabot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin kami naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami arualdaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus hale sa mga gadan, naglalaom man kaming mapapasamo an misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na anghel, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
Tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Esperanza. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na nahihiling ang laog kan sa tuyang puso. Amen.
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Pinapakusog ang lambang saro sa paghinguwa sa katotoohan, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang katotoohan, ang dalan, ang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi,
mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom, sa kadean mong madatong, ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami di mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi, kan marahay na bareta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman,
an biyaya kanubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento, tanganing ining ginigibo mingon yan sa paagi nin mga tanda, makamtan mi sa katunayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Prison Awareness Sunday asin tada. Anatipon yato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,901 pesos asin 60 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,002 pesos asin 45 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,604 pesos asin 65 centavos para po ini sa World Mission Sunday. Nagpuuna po kanakaaging semana ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapoon sa oras na alas 5:40. Sa kafiestahan sa Martes, Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang minasunod: 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 o'clock p.m., asin 4 o'clock p.m. Magkakaigwaman po ni procession sa oras na alas 4 sa paghapon, asin susundan man po ini ni Misa Konselebrada sa oras na alas 5:30 sa paghapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan K. Para sa mga maawot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man available po sa opisina ang imahe ni San Judas Tadeo, asin ang mga souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2 sa Gudjes, magkakaigwa po kinovina masses para sa mga namumutan niya tong mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Mauot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana, mga anonymous na tig 700 pesos, apat na 500 pesos, duwang 300 pesos, 200 pesos, Milo 5,000 pesos, ERF 2,000 pesos, HG and Ian Peña 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa hinulog nindo sa ikaduwang kolekta. Titipunon ta po ang gabos na ikaduwang kolekta sa gabos na parokya, tanganing ipadara po sa CBCP para sa satuyang prison ministry. Padagos-dagos po ang paglingkod kan satuyang simbahan sa mga tugang tanayaon sa bilangguan. Yaon naman po kita sa ikapitong aldaw kan pagnovena kay St. Jude. We have 2 remaining days para sa satuyang nobenaryo. Sa Martes po, piyesta na digdi sa satuya. Imbitado po kamo, ang schedule kan mga misa, siring kan inanunsyo, iyo ang Thursday schedule ta po. Kaya may 5:45, 6:45, 12. Dangan 3 o'clock, imbes po na holy hour, igwa kitang misa. Dangan pag alas 4, sabay po, may misa digdi, saka may prosesyon sa luwas. Sabay po yan pag 4 o'clock. And at 5:30, iyo po ang concelebrated Fiesta Mass. Lugod ining mga aldaw nin pagpreparar para sa tuya, magin hararom na pagdebosyon, nagpapamibi, inaarog si San Judas Tadeo, apostol nin paglaom. Tindog po kita.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan sa tong patron, San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuton na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paghinguwang makaarog ki Kristo. Salamat sa Diyos.